alu leva ke tau polokalama kamata leva yo ange time ko ni ke muli to fola ke na kamata at leva tau polokalama pa mo dokta Professor David Takairi ki vai sia ta ofa Professor Takairi pe famalo atu ko tu taimi ka tu pe mo ke u taitari aki mo tol ko to pe ki tohi ata fa feta i pe ki la mari le pe ho e ki pe le tonga pe mo vulan ko to to ka fa apa ki he tanga tai fonua pe mo fe fine fonua o ot mo unga makani mo si i fo to atuai mo fa ho ka atuai ka ki to fa lo te tau ko lo silewa ki pa lo fesa ka iri ki vai hi pe mo tau pro kalama anga mahini yo malo pito to ko ka venga tau pe tala ki he fefini ko kro atonga ko fa malo pe ko fa malo atu ki ko to pe mo ivoni Josefa pe ka lo pe ma fa nga mari ke hoko to ai pe tau tala noa ki he tala ko ia tonga ka ki mo ke kamata ai tau tala noa mo tau ve tala ki tala tonga to mua fai aki whakatapu mo hakore whakamore ke kamata ki e tau ka veinga o e ahoni. Ko ia ko to mua tuka tapu ki he tangata i whanua vaihi pe pe mo e ano masima. Pe tapu ki a hou eiki mo ha mata apure. Pe a whakapapatu ki he kau matautao wharehanga, tōkanga. Waha moana mo e otusia. Kaya tā e whanga ke whakahoko e talanoa whungaope o e ahoni. Pea koe iau whae kore whakamore ki a ha matapure, ha tautai, ha whaiva. Mātua tau i whanua, kau nima mea ao wharehanga. Ka pau e a whakamatala pe whakawhotunga e hala pe whakamatatua. Kore ki huwhanga tu pehe ako. Koe ka venga whuke ahoni, te tau talanoa e ki he ngahi mea i he tawaki koia o matapure. Pea koia e koe ngahi koe whuka matapure au e to'o mo Josefa mo ibon. Ka koe tangata pea ko mamahi i whanua mo ako ki he tau ngahi mea whakawhanua. Pea koia koe ki vahe whai e aho ni koe makatunga pe me he ngata anga koia e kuilo. Pea kore atu ki a haa matapure mo mātua tau i whanua pe pehe whoki he koe whawhine ko ia o wharehanga. Ke nau toko ni mai ke tau kaweinga ko ia o e whiawhini. Ka pape hanga he mea whihalaki mo o toko ni mai koe ke tau pulaki ko toa pe. Na e toki lava atu whoki eni a e no katoa ngai o e wike rea whakatonga i Aotearoa. Ka inga ko ia ho tau kakai he ika amaui mo waka amaui. Pea nai maari e au pito, pea whawha ofa e na katoanga. Pea koe me pena whiawhia e ko hui koe wakai atu ki he tau tupu, nau manako ki he tau rea. Neongo pea ka pau gaha mea whihalaki, pe koe nau tohi a tāna e whihalaki. Ne kei peke toi whaha no whakanga e ko hui pe koe tau whiawhia, koe nau mawinga ia mai nau tokanga mai ki he tau rea. Pea koe iai o kukutui e pehe tau ki veita tala e whai he whiawhini. Whamore i peau he haa matapure ka pau i ahta whaaki e whihalaki he tau talanoa. Tau kamata aki a e tau whoki ki he tefto i whakaukau koia e tā moe wā ko malawa enu halo ha tau eni e auren ke tau e ua e tau talanoa mai ke tā moe wā. Koutui ka pau te tau sivi he tā moe wā e kau koe to'o mo Josefa he. Te mo lava maorunga o pito moa maka maorunga he tāpo e wā he lahi tau talanoa ki ai, e? Kai mai tai lai. Ko e tā mo e wā o kuna whakawhela vai maupe. Kai a koe uhinga e whai whakawhela vai, koe whai rea koe ni koe uhinga o kulalava maupe ai tā mo e wā. Koe mea ko tō pe i tonga o ku whakawhekau aki, whelalava aki, lālanga aki, pe lālanga. I o hange pe koe tau wakai atu ki ha whala, pe koe tau wakai atu ki ha lalava. Koe mea ko toa pe o ku whakawhela vai. Koe ai koe mea ko toa pe i he whanua o ku whakawhela vai o toki fisi ki tua ai a mau, pe wherekeu, wārerei pe wātamaki. Makatungai ka pau pot na tau, e tau ngāwe pa e mau, mo wārerei, pa ka tō keke. Koe tau toa i pe ki he wherekeu mo e wātamaki. Koe tau hiwa, koe whakawhela vai a kāinga pe haa, pe koe whakawhetai o koroa mo e ngāwe,
koe whakawhela vai pe moia. Ko ia e ko fie o mai peke tau toi foki mai peke foi kau whakawha koe o ka mata mea. Ko e anga ko ia e moia e tonga o ku vahe ki he konga e wha ka i kai koe ua. O ku pepe foki ka kai o ku vahe peki whare hanga mo tō kanga. Ka kou tāna ke atu ki ai mo e ua kehe ki ai o wha aia o ku whare hanga tō kanga ngā tai pe ko moana mo tahi pe mo ata aia koe whawā aia. Pea koe vahe ia o e mo ia tō ngā ki mua. Aia ko whare hanga, koe whare lālanga ia mo koka anga ho e whawhine. Tō kanga, koe tō anga maala ia hoi tangata, pea ku toi ngā pehe tai kua ngani, koe wheitu pea o whae ngō e koe a ho e tangata. Ngā tai rewa ko tahi ia o whangota mo tō tai me ai a tangata mo whawhine. O kau e pe mo whare siu, ai koe whare ia kau tō tai, tau pe whitu ke kau sini lau, mo no anga, mo e ala wholau koe tau anga wakaia, ko ngā tai ko tō ai. Pea ko ata rewa, ko e heu anga manupona ia o e tangata, ia whai ai heu lupe, i he sia heu lupe. Aia o ku wāhenga e whā, whare hanga, tō kanga, ngā tai, mo ata. Fui whihui leire ien ke whai he kai ha sivi, ka pau he kaua te tau sivi, ai wāhenga e whā. Sai, koe wahe o ku wahe pe ke ua, ko ua pe a hono wahe ko ia e ngā ue ai tonga. Ai ko ngā ue ko toa pe whai he tonga o ku wahe ki he whai tawhaki pe ua. Uraki koe koroa, ko hono ua koe ngā ue. Aia koe koroa, koe mea ko toa pe o whahoko e ho eik whawhine, ai koe nima mea ho eik whawhine i wharehanga moha toi wheitu pe, o kuia tau toi tonga koe koroa. Pa koe ngāwe kai tō ai tangata, pe koe tōanga hoi tangata i tōkanga, ngā tai, a tā moha toi wheitu pe. O tau ia koe ngāwe. Ai koe koroa pe mo ngāwe. Koe anga koe tau wahe e tau nofo i tonga. Koe whatongia, e ngawha o whawhine, koe ngāhi koroa. Pe a kumari e whaerea koe ngawha, e koe ngawha fok, koe wheta aki, o mai e ha whewhine ki ha koka anga. Ai au ku tau ngāwe ke whatongia mo e ngawha, i he tawhaki ko eni. Pea koe o e whatongi a rewa e tangata, koe ngauwe, tau tai, heu manupuna kaua e heu rupe moe ngai tawhaki ko tō koe ia. Aia koe tau ngauwe ko tō, peke tau ngauwe koe nuk tau whai tua tonga, te tau tara no ki ai a mui, o koe tau ngauwe koe ia, koe koroa pe koe ngauwe. Aia koe wahe kuua pe hono wahe koe ia e tau ngauwe i ai tonga. Sai, o ku maari au pito eni he ku pot tatau, me le toa mo Josefa pe mo iboni koe koroa mo ngā ue koe whonua ai aia koe tau wala foki koe whonua ai pe koe tau wala koe koroa ai a ho eiki whawhine me whakafofonga ai e whonua ka koe kawa koe ngā ue a tangata pe koe whonua pe mo ia aia koe kawa koe ngā ue ho tangata une hanga whakafofonga e whonua aia kuha mai heni koe nima mea ho eiki whawhine, tau anga ho eiki tangata, whakafofonga i loa ai whonua. Aia ku potu tatau, pia tau pia ku potu maari, pia na panga maari, he ku hi o ku potu tatau a hono whakahoko ai ongo me ai. Koe, o ku toi haa mai e potu tatau koe ni he koroa me ngā ue, aia koe mehikitanga, me ulumotua, na tau o stara noa peki ai ki mua. Koe mehikitanga, ko ia, koe tuwhewhine ia o e te tamai, tātou te whitu koe tuwhewhine lahi taha ia o e te tamai. Pea ko ia ia o ku mei pure ki he tawhaki ko toa peo whekau aki mo e koroa. Pea uha pea i he tau ngahi u apisia, mea whaka eiki, pe ko ha maari. Pe koe ha peha whahinga o wau pe kātoanga, mei koe koroa ko tawhaki ko toa pea mehikitanga pea pure ki ai. Koe ngā uerewa, ngōue, mea kai, koe ulumotu aia. Pau kuau ki he taime ku tānaki e ka inga ke na uo whahoko hanau hala, ki ha mea whakaeiki, koe ulumotu aia une hanga whahoko whi ngā aue ko ia. Aia ku haa mai hen, koroa mai ngā aue, me hikitanga mai ulumotu a, toi haa mai pe mea tatau ai, ai potu tatau, mai maari ai potu tatau, i he anga koe ai tau nofo whakatonga. Sai, aia koe koroa, koe nima mea ai a ho eiki whawhine, ka wai e whala, ngatu, whihu, kie, tawala, kie, kato, kahoa, sisi,
Ai ko kato ni ukau e pe kato ngai u kato mai ton kato alu, kato teu, kato ba kuto la pe me ngai mea ke he ukau he ni ma mea a ho e fafine. Pe hu mai mo u koloa fo o ko mono mono tu penu unu, sipi Korea, Taovala, Siaina, Taovala, Filipino ngai u mea ko ya ko u koloa fo o kau pe mo ye koloa. Pe ko me no mari he ko fa nau koe whanau kui pe mo ki nau tō koe koro he ko hi koe pehe koe nima mea pe mo ki nau tōro aho eiki whawhine. Pea oku maari e whoke pehe koe whanau o kui aimho nau kupesi. Oku nau mai nau tō e kupesi o e whoi kāinga koe ia. Ai oku haa mai koe whanau koe koro pe mo ia e anga e tau sio e tau wakai whakatonga. Koe ngā ue rewa koe tō anga ia aho eiki tangata. Ai koe ngoue, kawa e kawa, ufi, talo, kumala, pea fuai a kau, koe niu, vi, tava. Tō ato e tava he ni Hawaii he tai mini ku ifu apito e mau kai kawa. Ka ki hua. Tō ato e mea koe tava he tai mini he ni. Koe monu manu, koe puaka, mea tahi, kawa e ika, whonu, wheke, anga, uo, whingota. Aia koe ngāu, mea koe ngāu e. Pea ku toi kawa ki ai, pa moe ro a kau, ki he nima mea a whawhine, koe ngāwe a hoi tangata. Pe koe loa kau koe pāongo, tofua, pe koe whā, o koe whā lotu mai taha, koe hiapo, koe neongo koe nau koe ni, koe a kau koe ni, ngāwe he nima mea a hoi whawhine, kau he ngāwe a tangata. Ai oku nā whetoko ni aki he. Tō e hoi ki tangata, ai loa kau mo hiapo, pea toki ngāwe a kirewa ia e hoi ki whawhine i he nau nima mea a koe i wharehanga. He au nā whetoko ni aki i he anga o e hā mai e ta whakoe ni. Sai, koe mea maari e rewa he ni tō mo Josefa pe mo Ivoni, koe mea o ku whakawheta i koe who i tā, koe who i ngāwe o ku whakahoko i he wā koe ia. Aia koe whai ngāwe ko whakahoko koe mea ku whai hono whakawheta i. Taimi o ku whai a hono whakatū uta o ha ngāwe pe koha koroa. Aia koe tā, koe whai ngāwe o whakahoko ki ha mea pe koe wā, koe no whakawhotunga mai a whai tā, hiri ha whai ngāwe nei whai ki ai. Aia koe kupesi e o e whakawheta i he tau nofo a kāinga, koe nima mea a moe ngāwe. Koe atai ni o e kawa atu poniwa, toke tā Michael Roy maroi fo'o. Pako whakafofa ia i he u kapapuru pāo ne ono ko nina ngāwe aki i he whono. He kohi oku kei ngāwe pe moi he kohi koe mea kai, pe oku hā mai koe ngāwe ni tangata. Pe oku hā mai heni pe kou naku nofo pe o whakaongongo atu ki he hono whakawheta i he matapure e mapo tarau. Oe u kapapuru pāo neo no pea kou whanonga pea tonu e hanga o whakahoko pea na ne hanga o ui koe whakawheta i e wheifono pea kou tite tau toi tāno pe i ai koe ha moha toi u tawhaki kihe toi tau ngāwe aki kihe no whakahoko e whakawheta i pea koe konga eni o kumhau inga he tau tarano he whia whiniki he hu mai koe ia ngahi ngāwe fo o ngahi koroa fo o ke tau no fo pea kei lava pe ke whakahoko hono whakawhetai o makatuunga i e kupesi ko ia e whakawhetai a tōnga mo e tau ngāwe ki tō ngāwe aki ngahi rea heri aki mo maari e mo whakaofu. Sai, koe koroa ko ia hoe ki whawhine. Aia koe whakawhetai eni he koroa hoe ki whawhine koe ata eni o tūna whila kepa o kunehanga o whakahatu hen koe kato enu kui koe kato alu. Pea koe anga e ku wakai ki hono whakawhetai o ku pehe koe whakawhetai e la langa katoliki vai. Pea whanau pe koe whakawhetai e katoliki vai. Aia whako e riki vai koha mea ku riring, koha roro ku riring kia vai, koha wheituku whai aha kaukau aha tawata. Ka ihe ngahi mea whaka e ki whoki tau ihe kua ngani koe kaloni pe me ngahi mea pehe o ku whao ai. Ka koe ni o kohanga whakailonga i atu e lanu kula ke whakahātu e whi ngāwe. Koe mea o whakawheta i koe whi ngāwe. Aia koe mea o ku hanga he tonga o whakamahu i ngā i koe ngāwe na e whai e he hoi ki whawhine pe hoi ki tangata ki he whakahoko aki. Ono whao e koroa ko ia pe koe ngou pe koe ngāwe ko ia. Koe kie, whakawheta i e toka kie, whala, whakawheta i e lālanga,
ai ko toka ki ko no foki ki hono ngai ko ia ki pa ko fala foku la lang ngatu whakawheta i e kokaanga ai ko no koka i foki ia e ngatu kahoa whakawheta i e tui ai ko tui kahoa lolo tonga whakawheta i e whei lolo ai ko no ngahi ko e lolo pera paupe te ai ma o teu ke o kawa peki ai ma whakawheta i e teu ai ko e foi ngawe no ku mau inga kha mai ko ngawe mata pure o fai ko le hanga whakatoka ngā i ko hai foi ngawe nei fai pa ko ngawe o whakawhetai ka wi kai ko koroa ko foi ngawe o whakawhetai ai ko konga lu mau inga i tau tala ko ia fonua pe fere ba ngawe ka pau ko ha atu o ku whakahoko ake whakawhetai e pākeina ai ko pākeina ko whahinga mata o he nei tautai ake atu ko ataini na ku mau me Bishop Museum he ni i Hawaii in o whahinga mata o koe no ku ngawe aki ko pā i no ngawe aki ko tautai whoke o atu ko hi atu ka kono whakawhetai o whakawhetai e pākeina ko wheke whakawhetai e makatou ia whonu whakawhetai e au hia i moana whai akau ko whakawhetai e ulu whonua hao ngowe pe ko whainga ngowe pe o kufoha whakawhetai e ngowe ko tō ko whakawhetai e ngowe hakoroa ko he unga peki he tō pea hua peki tūta mai koe nei mereni o ku whakatonga e kono whakawhetai e whakamotua akau whakatonga i anko ngahi rea koe no ngawe aki ke tau whakawhetai o ku ngawe aki pe koe whakawhetai e whai ngawe koe nei whakahoko whai tā koe nei whai pe toi mau inga pe ko hi ko mau inga ia e mata pure e ngawe mau inga nei whakahoko to tā koe e pau ke loroto ilo e mata pure ki he ngahi u ngawe nei whakahoko ke mau mea ai koroa pe ko e mau mea ai whai ngawe tō mo Yvonne mo Josefa puaha whehui mai ke tau ko ngon mo tala no ki ai pa wi kai te ho te pe tala no malo apito e Palofesa kai ko ku fatonga e ku lahi apito no ngawe aki i tu atonga he taini me sila e ngai sila ki me ofa ko ye ki ngai fra eiki pe ku iai nai ha whahinga hano whakawhetai he ko whanonga pēu whapepe whakawhetai e mausila ka ku kai ke ko hanga hange ko whakaukau o mahino ke whamatala ku papu ke whakawhetai ai wha inga ue koe na e whakahoko ka ku dawa ki whai maha ki mama ki tafa aki ko ia malo pito to ku ke kamata mai ko no mai tau foi raki ko foi fehu ena na ke kamata ke tau sivi ai fa ta ye sila ko be ke au ke tau sivi e tu ko ba ka hi fa mata ki ai pa to ki watu reba ai tari ki ai ki ai fa to ga ai no fa feta ai ka ku ma winga pito ai ke foi me ke tau fa kau ki ai ko sila ko hare ngawe na fai ke ma wai ai ngawe ke fa ko ya ke sila pa ke fa ko ya ke sila ka fa fo bi tu be ke tau to fo ki mai pe ki ai to tau tala no ki ke sila sai ko fa tu be ko fa feta ko ya o ngawe tau to fito ki he kava ai ko kava ko whakawhetai ko tō pe kawa kamata ke whakawhetai e tō kawa pe toki aru lewa ai ki ngai konga kehe ko ia kawa pe ko whakawhetai e tō kawa no whakawhetai e tō kawa tofi whakawhetai e tō kawa ai ko tō kawa whataha e ko kawa no ki lahi ake i he kawa no me kawa tofi ko e pe mo e whakawhetai ki he kawa haamo kawa hula kawa toho pe ko kawa fra osile o kawa fra te fisito pe ko kawa no raita ai kawa fra to ai ang ka to pe ko fo ibe fra fetai ko to ko fo ngau na fai ki no to ko ia o kawa ai pa to ki fra kala si le vai ke ngai class ki ke a ono o kawa makatunga me ono fra hoko ko ia o fra to ai mai mata pure ai ngai u kawa ko ia o wange ko hui ko e ngawe o whakahoko i he whakapangai ko e whakatū taia ko e ngawe ko e kawa. Ai kamata ki ko kawa mata ko e o ngawe aki i he o wau ko e ni o e tau mawhakawa.
Ko me tau mawhakawa, ko no kawa ko me ngawe ki ko kawa mata. Ko kawa moa le vai o toki whaangawa ki pēka pau ko ha I lo kawa, pe ko ha ki whai kawa au whangahoko, pe me whaangawa ki pē tai me nihi a kawa moa. Ai ko whakawhetai mau kawa, ko whahinga kawa ino ko kawa whahi, pe ko kawa ua kawa te, ko ki whai kawa ino o ku aratu pe mai mata pure ku ne o sanga icona ke to fai aki ai ilokawa o ku aratu ki ai pe ku be mai le mata pure fa feta ai mau kawa pe ku ia me kawa ta ko e toka kawa ai ko kawa ke te ni na fa mo pa ko no hinga he na fa toka ai he funga fata ai ko mau me he ni ai fa feta ai ko ni ko kawa mo ai Oko atewa ki ai ki he whakawhetai ngāu e koe ni hange koe omu mo puaka. Whakatonga i ange koe kātoa ngai whakawhetai uhātu koe ni he kula koe fwoi ngāu e. Whakawhetai e whei omu. Whakapaure koe klasi ke he omu. Kono whakawhahinga. Koe whei omu kawei tau, whei omu whakahonga, whei omu hula. Koe kātoa, ka koe uhinga kotoa pe koe whumāro, ai whakamāro me whakawhetai koe hui koe whei omu. Pe hoko mai rewa ki ai ki he puaka. Koe puaka rewa e koe whanga puaka. Uhinga kono whawhanga koe e puaka koe fwoi ngā weia. Koe whakawhetai e whanga puaka, whakawhetai e whanga puaka haamo, koe puaka toho, koe uhinga koe fwoi whawhanga nai whai ki ai, koe fwoi ngā we nai whai aki, pa koe no uhinga koe whakawhetai ai, o whakahoko aki ai ngā we koe ia. Nei ko uhanga peo whakailonga atu hen kula ke haa mahino atu. Hoko mai rewa ki ai, koe whakawhetai o ngā we, Pekawaki pa mo ngahi mea o ku tau tifitu he ngahi mea I tahi pe ko hato e manupuna pe koe ha koe walu ko whakawhetai he terekaki koe anga o ku te kai o whanau ngai ka ko anga pe ku whakaukau ko whakawhetai e no anga he kuri koe ngawe mo tautai koe anga koe wāsuwa kui koe whakawhetai e tautai loroto he koe tautai au whakahoko koe to'o kuka mo karoa whakawhetai e tautai mamaha ke marie o ngāwe ake o ngahirea ko hi ke ongo marie pe ato e whaha mai fo I ngāwe lahi nai whai ki ai. Pe o whakawhetai e tautai lorofonua, ko lukalu whakawhetai e whakatahi tamaki. Ko anga whakaukau ki he ni, ko whakatahi tamaki fo o kulawa ke tahi tamaki pe tahi merie. Ko tahi tamaki ko hinga peu koe ke toi mau ha mea. Ko te aro tautai pe kai peke te maha mea pe koe mea pe te iku ki ai koe korukalu. Aia koe kuhinga e o koutuia e unai ui pe koe whakawhetai e whakatahi tamaki koe korukalu to kai peka pau kai ke te maha mea. Koe tau tolu whuki he tau nofo I tua tonga kau e korukalu e uruaki ka tau tolu. O kai ke te kau e whakatahi tamaki e ui e koe whakatahi meri e ka tau tolu e. Koe puakana tau tala noa ki ai, lope whakawhetai e heu lope. Pe koe whono rewa, e lama peke whakawhetai e whei whono o hange koe kono whakawhetai e matapure. Ai u kapapuru pao ni ono ko ia na e whakahoko I he kawa ko ia o tupou niwa, o toke tā Michael Roy Maroi Fou. He koe uhinga koe whono nei o mai ai koe whono fo koe o mai ki he kawa. O ku alu whakataha pe kawa pe amohono whono. Ai koe foi hoa ia I he tau tara noa o ku hoa pe ana to e pot ka tau mo waka aua mau pe. Ai koe ngawe ai matapure kono whakawhetai o nima mea a ho eiki mo ngawe a ho eiki tangata. Ka kui ai rewa nahi u whakawhetai ia o ku kehe au pito ia o koe ki hange mai o asi mai koe ngawe o koe ke tau fu mau pe koe mau e mei fe. Ka koe anga e ku whakaukau ki ai koe uhingoa koe ni koe mau e mei he tala ko ia o kumi ke uno sangone ai ana whakahoko e whasi apure pena ne ngawe ake urea koe ni pa ko whakatonga I o ngawe ake hange koe hopa mo siaine whakawhetai e kaupongia I vao pe koe lu whakawhetai e lou tangia mo koki pe mo moa koe whakawhetai e kapakau tatangi ai koe ngahirea koe ni ne ngawe ake e whasi apure hene aroki ha moa pe ko ne ngawe ke ai rea ko ni hange ha ne ngawe ke ngahirea ko mamafa ke ko to ta pena ne ilo ke ko kai matu ai e fonua pe o kumari ele vai he o ko ke fu asmai ko whakawhetai ngawe ka ku asmai pe ko whakawhetai pe ngawe ake ngahi ngoa o ku tau pehe pe ko ngahi rea pe o kumari
pe to yo mo whakapuna ke pe hono ngawe aki, Ai koe tawhaki koe whakawhetai koe ia. Sai, koe konga ia whakawhetai pe aku mahauinga, pe koe ai to, tau pewe, tau hoko ki lewa ke tau sibi, He kai ke tau lere ata pe tau tala noa, ko whakatonga e koe ni iu kamata ke tau mohe, ange ku nau ki ture mohe he nau, kai ke nau tokara mai ke tau lau e whakawhetai, pa robe sai ke tau tala noa ke whakawhetai, o mai lewa ngahi koroa me ngahi ngau e fo o. Mono, tu penu unu, tu penu unu na o kum whakawha ofa bito e ngau e ki ai, sipi Korea, hango sipi Korea koe nuku Asia tu koe ni mo sila tonga, Taowala Siaina, Taowala Filipino, pateta, koe toto ato e pateta i uta mo ai taho, ai ka mau whataha mo ane pateta ki ha mea whakaheiki, o kuanga wheweo no whakawheta i e pateta, pulu pe koe kakano i pulu, kawe pe mo sila paanga koe ni e tōna ke talanoa mai ki ai, whewhere wa keke, tōnati, pego, o mea kotoa koe au hau kotoa pe mo ia, koe whewhere no whakawhetai, kawe pe mo mea inu ki he vai, mo e sota, pe ka pao kui ai mo hau tohi o mai ai, koe harewa hono whakawhetai. Sai, tau kamata rewa e tau sivi, pe kore atu rewa ki a moutoru kotoa pe, mo tohi mai pe he tohi ata ko whawhetai o ke mau ki ai, pe ke ki kamata mai ai. Tō mo Josefa, o kwaha mo toko ni mai he tawhako e ni, aha mo lau ki hen ke tau sivi, mo whiri mai pepo ko whe mea hende mo kamata mai ai. Kamata Josefa, ka kotui mahalo e ko ngou ai ni ko whangafu ai ni pe mo whangafa pe mo Easy Rock, pe mo Easy Rock ni mahalo na loto ke Maro pito tau tuka ki he kau ka whaiako hoia o Mana Academy, ke nau whai maha nau tokoni he tau siwi. Tu ke kamata ta pateta. Ke ngau whai kamata mai pateta. Ngau pateta ia ko to pateta. To pateta, iyo. Hanga tika tea. Iyo. Whafo pito. Ai ka pau ko mono ko foi ngau ko na fai ko tui. Pa wale no foi whakarea Josefa mo Palofesa Kail. Ivon. Whawhetai tui mono. Mau. Lava pepa, to lava pe que te whanau, e vega whawhetai e tui. Pa vega ke pateta, la pe que vega whawhetai e ngoue. Whanau no pe ko hi pa to e hangeu to ki hafa puna ke pe hono whahoko. Prefereva e kapau haatahai moha ne pulu. O mai he mea whaeki ko kakanoi pulu. Ku kakanoi pulu kona koe whahi kona i lo kani. Asi mai ku mea whaeki. Ko hea rewa hoko mawhetai mea ko ia e Josefa. Whakawhetai e whakatau pulu. O ko Palofesa, ora ke tu atu to taha i loto ku ne ai mai o mea kau ke sila. Iyo. Tuko mai ko hai mawhetai ki he sila. O ku pe to taha ko ni ko sopeti ko sila whakawhetai e aikona malu. Aikona malu. Iyo. Maro pito sokopeti pau iyo. O ko whadongai pe o ngawe aki pe mo ia iai. Ai kona maru ki he whawhetai ko ia o sila. Mafofa. Bo te ai pe mai i ngoa ke ki ai o to e kau mai ki ai ki he sila. E te tau te tā noa pe ki ai. Pewhia lewa u mea koe ni hange koe. Pewhia lewa sipi Korea. Wahi au pite sipi Korea he u mea whahe ki e. Whakau kau. Hei whahi ngāu e ki sipi Korea. Whawhetai mau mea pārangi. Ei ku tā i tā mai o. Whakawhetai e whakatau si. O matāpure koe ni. E tō maka e o matāpure koe ni. O ku karo uru mai a mapo tarau. Panonga mai he tau veita taraki he o matāpure koe ni. O gai tāri mai loto he tohi ata e Palofesa Kail. Ia. Koe lauen a lupe pehe, koe whamalo
Koe whawhetai e tau hi pulu mo kau. Iyo, tau hi pulu mo kau, koe ia. Whawai pe mo ia ke tau hi pulu. Iyo, koe tau hi pulu. E la peke peke whawhetai e whanga pulu. Koe ngā whano whawhanga, ka whengau ki whawhanga koe ia pulu. E kau pa pe mo ia ki tau mea. Sai, koe te watu e mea ke tau tisio, koe anga ne whakakaukau ke kutari mai ke tau tala no koe ni. E koe ki o koutu e peo toko e tonu eni, baka papeu te hamata pule he tau whangai to e toko ni mai. Mono whakawhetai e tui tui, tupenu unu whakawhetai e unu, koe fo i ngā ue koe unu foki, e koe tupenu unu fo koe peko no unu e whilo toko kai to hamai fo i kupesi, whakawhetai e unu. Sipi Korea, whakawhetai e tui tui, koe tawara siaina mai tawara Filipino, whakawhetai e lalanga, kei lalanga pe mo e neongo pe lalanga hawhai he misin, kai la peke whakawhetai e lalanga. Koe pateta, koe whakawhetai e tō pateta, koe whakawhetai e ngoue, hange koe ne whakamaisi o se wha. Koe whakawhetai koe puru, whakawhetai e whangapuru, pe koe puru makau, hono o mai koe e lupe, nane o mai e whakawhetai koe ki ai, koe sila, o ku whakatongai, o ku ngāwe pe me u hingoa keka o koe mai whakawhetai e taha koe whakawhetai e kuku. O uhinga pe koe ngāwe ai nihi pa oska pa nau toki kuku mai ki paanga o whoaki. Koe keke mo tō nati mo hafua, la peke whakawhetai e tau keke mo hafua, tau peke he mea koe ia. Koe inu whakawhetai e tō vai, pe koe toe ai pe mo ngai whakawhetai kehe ki uhinga ki ai. Ka pau ko ha tohi, whawhetai e whau tohi, kau ko toa mai pe mo ia ki ta whaki koe. Eia koe anga pene ki whotu at, ka koutu i pe mapeu, te ai pe mangai u hingoa, tānaki mai pe ki ai, hani ke, koe koutu i pe wait mai toka taha hen, me habai ki whawhetai e inu koe mau mea meri e, kau kātoa mai pe mo ia. Sai, koe hokan ke tau whehu i whakatupu whiwhiri. Uraki tau whehu i. Oku kei totonu ke whakatu utai koroa mo ngā we i mai mea whakaeiki. Mahino peo ku pape ke whaia i he tau o wau koe ni o kui koe o wau koe tau mawhakawa pe koe ilo kawa, koe kawa o hataha ku mahano matai tohi pe koe hane lava mea. O ku whapehe whake nihi o ngāri hange ku whie haa pe a whamamata hono whakatu utai koroa mo ngā we i mai mea koe ni. Pehe ni whewhe ka pai whaki whakarongo pe o e te whakatu uta mo whai hono whawhetai. Haha tau ki tātara noa mai ki whi ta whaki koe ni to'o mo Josefa mo ki to'o ni mai ke tau ki ta whaki koe ni ke urahe whakaanga. Pea ko whakatonga e ue ni nau pehe o e o mai ha koroa ia pea o maha ngāu ke mau mea whaeki mo o mai pe mo sila pe koe ngahi mea pehe pe. Pea pe tapui me pe pa whaiteri ha pe whoke ai whamiri ke nau mea whaeki. Ka kou pepe tau i tua tonga toton peke tau taratara noa ki he ngai mea koe ni koe hai uhinga nai whai ai hoi whakatu uta o e koroa me ngāwe pea o ku kei toton ke kei whai eni pe i kai koe ki tukat pea ki aga pe koe lau tupe ke whai pea ki whawha ko ngatahi pe iyo, maro koe whakakaukau whaka koe o kawe ni whakamatala maari e koe ngā whoki uku tau i tua tonga koe tānoa mahino pea koe tānoa moon pea koe tānoa pea ke mea hoko pea totonu i mea te au mo whamiri aia koe whakaeki tangata eki na ikai peke te whaiha whahinga mea ia aki pe koe ni whakakaukau aia koe pea kai ke toi tāla ia whia maasila pe te whanofo aki putu pe koe whahinga mea pehe koe uhinga pe ia mehe ene whakakaukau koe toka i pe kāinga tau nofo i tuatonga, whi mo e kina, pe nai toki whakahoko pe kai te whaiha nofo akiputu, ha mea pehe, ko toki whai pe ki a polokalama koe e piso pe, i he aho pe taha, pe awe ai pe o whakahoko ko ia hono, no toki whakahoko ko no tanu, ki hono api mau. Sai, ko e tawhaaki koe ki he kukui, he ko manatui, nai whai ki nofo akiputu ia. Pena o maari e ia uia ia he kono uhinga na ilawai ki u mamata au o sio tonu ki whamiri na anau kau pa na nau hau. Na ia ni ia na kai ki ila koe whamiri, nau toki ilo pe he aho ko ia, i he nau whakatu uta ko he nau wange koe ofa.
Hei ilo e Palofesa Kaili, ki hani ihi o ka pau ko uhinga ia e nau alu ko pehe o ku nau maa whahinga whakakaukau ko ia, ko pehe ke sio hani ihi ke lahi e koloa ku mau. Koutu iau ia ko e tawhaaki ke heia, ko e mea whakafoi tui tui pe ia. Ka kia te au ia ko pehe o ku kei mahu inga. He ku hange ko e tau whakakaukau, pe ku lahi e ku ki mea o kou kuku o kou alu mo ia, ka o ku hange ko e tau rea si pe kai ha. Ko e koloa ke u asi au ki ai. Ko e whahinga na tula ia o kou pehe na umau pehe ku kei tupu hake. Ko e ke fie mau pe waha o mea pe ikai, ko koloa ke asi ko e ke mea ko ia. Pa ka pau lewa ku hange ka pau pehe ku yaha ki whala pe ku hano aofi. Ko e mea pe ko mau. Pe o te whakakaukau au ke sio mai koe e toko ta sio maa sio sefa pehe ku si e ki koloa ko alu mo ia. Alu ak pe au ko e ku ofa. Ko foi ta ia ko to tonu ko ke mau ko e au. Ke alu pe ko ofa ko mea pe ku mau. Ke whakahonga ai pe koe whaka eiki, pe koe hawhainga mea o ku hoko, ke alu kei kunga ke wau ke kainga. Ai kono pehe pe kono whakatoa, ko te kia te au pe iha kai ke pehe ko kau ai hani ihi ho tau kainga tonga ka kia te au. O ko upou i pe au ia, ke kei whakahoko pe a e tau ulunganga ko ia. Ke kei puke pe, o kai ki hano kovi. Ko e whihala ki pe, o ka pau te whakakaukau a to o ia, o kou alu kia whahinga mea ke sio mai ka kai ko ia o ku iai e ku kuku o kou alu atu mo ia. Ka o ka pau kou alu atu, kou alatu ihe e ku ofa. Koe. Mo e ku tokai, pe kou manatu merie ki he kāinga, pe kou ni ihi ko ia, e anga whetauhi aki si o maua, kia te au iau, kei whakaafo ofa pe ia. Pa kou au pe te ilo i ahano ne rei ko ia. Kou tui pe he sio sef, pe fufu oloa e ku... Mone. Ai hau tari kātaki mua, na tā pūre. Ai mangi ki, hange un ko popo ke tari atoka, ko hange ko lau, o ko sai au he kei whakahoko tau lunganga whakatonga pehe, he kono uhinga o whakamahi noai ho tau whamiri, pa whakamahi noai e tau whetokone aki. Ko whakatonga i he tainimi i tāni, ka pau te mo whakatoka i he taimi o ku iai ha mea whakaeke o kuhoko ha whamiri, o ku auratu pet a familia kwa ke nau to se ma na to ke nau fetong koloa na wat pe nau to ria ko nau asia tu ko nau ki mi ai aku ma uta tai pepe ko nau sila pe ikai ka ko nau ki mi na olat moia hange ko faka fie mari ke family ke sio mai ke ko nau family una to yoan ke nau kaunga kau katoa i he tenghia a me aku hoko ka ko popo ia e ke fai pe ko na tau te alu aki whakawhamiri ko ia kuhu ke tau pe e toi wahao whiangai whamiri toi maheni ange toi maho inga kamata ke more tātou e whetoko ni aki whakawhamiri o tau o mai tātou e whetoko ni aki whakawhamiri ko ia ke sio ke tau haka ko nok tupu hake ke nau hoko atu ai he ka ke nau ia mea e hoko e lava pe o whai he kuhau katoa e kupu ko e whamiri man te whako e alu a whamiri a kwa ke alu o kwa ke tāri ia te alfa ko ala pe kita ia hangi ko lau apita ki peito al pe kita ko to family pe o kita ko ke to etal ko ke fakatu uta ya ke hata o ko ke popo i pe ia ia ka ko me pe fa iteria ngai family ka pa ko ke na lot na to ke fa ka ofa pa ko o family ko na lot ki ai to e fa ofa he ko nga wa ko lai me ayo na wa ko ayo e Palofesa hange pe ko fa ka pa pe ko tano pe ka pau ko mo Josefa ka ia fainga me ke te ala tau o whakatu uta ka Josefa he ko maua tonu pe ko alu hanga tonu pe ko alu ka Ivoni i hanga pe whakakau para pau lewa pe he ku iai ha aku pe ko haku ofefine pe ko haku foha o ko fainga me ki family hono mari pe ko me ko tu lewa to tonu ke alu pe whakatu uta ai o whakatu uta o ka pau ko ia. I hanga pe whakakau kau. Koe. Ai o whonga ua ai alu. Ko te alu pe ki a kita, hanga tau natu pe ka pau ko to hanga tau natu pe ka to koen, to atu o to kone at ka te koe he mea ko hoko. Pia ka pau lewa koe maari at ke whamiri, ko pau lewa ke te alu kita whakatu uta ai ko loa ko ia, kai ke te kau kita wha iloto i whamiri. Koe.
Koe te kau ki te tau tonu. Kai ke kau ki te tau tonu, ko te ala, ka koe te ala te peo tō koni, ka ko whatonga i tāni tai nime, o koe peto e whai, ai mea koe whetari aki kolo, os mahino peke o ngā whamiri, koe alo atu koe tō koni. Koe ia. Koe. Ai ko hureva o whai i iai, o koe te hataha lau, o ko ha, o koe peke to i iai mea pehe ia. Ai koe whawhihala ki whok palo whesa koe os koe pa te toi siefo. Ka pau nei ki manumi ko ngā tūmo mea. Pa koe whihala ki ia te toi whakakau. Ai koe whainga mea pehe whok. He pau pe whoko ko hoko ngai mea lahi e taimi pehe, e taimi lahi. Koe. Pea si i awe rewa o whai o tuku mai mi tua. Ka tau noa e rewa tau tōria tua tamaki he whi taimi ko ia. Koe. Mawhawa pito mo tāri pa koe ngai mea ko pehe to ton peke tau tala noa. He ko hi koe tau ngai umea whakawhanua koe nin e mātu ngai e ofa mo e tau i waha whakapa ap. Ka pau te tau tuko ngai mea koe ni ku pau peke tau uraki mahino i koe hae uhinga nai kamatai. Pea tau toki whai mea i hono whakauto uta mo hono whalerei pe koe ngahi ririu o pau ke o mai ki ai ku pau peke tomua i lo e uhinga mo e tau mua nai whakahoko ai. Koe whakawhetai e matapure koe tau whonga tau i tohi ia ku hiri. Ai o koe ne pehe koe hangeha tau rau e ngā ue me koroa koe ke tau ilo pe koe ko hai ea o mai moia ko hi ke tau manatui pe koe tai me hoko ai ha nau mea whakaeki po hana apisia tau whoke atu ki ai o whai e tau hiwa. Pe koe whakawhetai koe tau hiwa koe whakawhetongi koroa o io ko whakahoko pe whakawhetongi koroa ka koe me koe whakawhetongi koroa nei me whakahoko pe o makatunga i he tau rea. He koe koroa atonga koe whakamaro. Ai koe rea koe matapure o kumari e. O ku hoko pe koe koroa. Ai koe nau o mai e koroa pe tari aki ai rea o kumari e pe hongo ki he loto pe whakawhie mari e ki a teki nau tolu ko nau o mai. Pe o ku kau pe hono ui koe koroa. Ai o ku tau whamaheni pe whoka pau pia ha taimi o kurea ho eiki tau pe maro e mau koroa. Kau pe me koroa ai he rea i he tau rea. Tau fito ki ngai rea koe o kumari. Pe ka pau kurewa o kurea ha ngai familia i he taiminu koe ke nau toe whetong koroa. Whetong ngi pe rea koe kau pe moi ai he tau wanga whakatonga he kouhi koe konga mau i ngai o e tau nofo. Oku o mari ia o pito e to'o pea mo Joseph mo imoni i he fo irea koe whakawhetai. Manatu i koe whakawhetai koe rea e o ngawak pe ia i he atakai koe e tui. Koe whakamalo ia i he rea koe e tui. Koe ke tau ngawak pito toi whakawhetai he tau rea whakaaho. Koe tok taimeo whaha tau whorofora ki e tui pe koe tau lotu. Pea tau tuk ngawak ke whakawhetai. Oku ha mai rewa heni ke te au i he anga e whakafuafua. Koe fua whatongia koe ngāwe whaka eiki mo whakatui. Pea koe ai tau rea tonga maari e pehe, tu ai sino ka eiki whatongia. Ai o hono uhinga ka pau ku whai whatongia, pea koe whatongia re vai o eiki whatongia, pa ku pau ke tari aki ai whakamaro ia koe ia o ke pehe, maro ka ku pehe whakawhetai. Ai o ku tau hanga re vai tau toru ia to'o ia ki toi tuunga o toi maro ngangi, ko hi koe tau whakamaro i, koe ngāu e lahi nei whakahoko e tō taha koe ia koe whi ngāu e whaka eiki mo whakatu i pang tau ngāu ki rewe tau tōru ia rea koe koe whakawhetai. Ai o ko maari ia he koe hi koe toki taimi pene o ko whakatoanga ia o koe ngāu e ke whakawhetai i tua me he tau talanoa koe ia pe koe tau whorofora ki he tui pe koe o tua. Pea koe ia o ko pehe koe konga ino ko maari e o pito i anga koe ia o tau mea whakatonga. Ai whakawhetai. Koe ka pau koe ai moha ngai u koroa fo'ou, pe koe ngai u mea fo'ou, kau kotoa pea i hanu whakawhetai, koe ata ino tui one i hene tā tongi nei whakahoko i e tonga, koe tā tongi, koe fo i ngā ue pe moia, e whakawhetai pe tā tongi, pe whakawhetai e tā maka, i hano whakawhetai ka pau ko whakainga koroa pehe o mai hatahaki, o whakatuuta pe o mai, pe koe mea whaeki pe koe o mai peha taha e koe ne ofa mai ki ha whaamiri. O ku toton peke whakaangai hono whakawhetai o ngāwe ake ngai rea whaka eiki, pea pehe whoki ki he whakatui. O ku ai whak mai ngai tuunga, mai ngai tufunga fo o ha mai,
hangai ko tu funga ko ni ha tu ko ni ko tu funga sopo le malama Filipe Tohi ko tu funga no ku maui ko tu funga tong yu kamea ka pau e whakawheta ia ku pe ko whakawheta ia tu funga tong yu kamea pe ko whakawheta ia tong yu kamea pe a pe foki ki a tawake whaiana se misi whetokai pota waine ko kainga pe o mautolu ko ne ongo i tufunga whao fofai no lotonga tu loa pe i Usila i Aotearoa ai ko taha o ku i ko hina ko ni ko foi tufunga ko ni lanu hina ku ko manwe sina mo le foi tufunga taha ku ia ko e waka ahina ai kulokula ko nu hat ko ni ko waka ahina ko whakawheta i mea ko ia whakawheta i be ko whakawheta i tufunga tongi uka mea pe o ka pau e whakatu taha whahinga koroa pe he pa ko kuhinga pe ia ko ngahi koroa ko ia o mai ko ia ka tau toru tonga to ton pe ke tau whakakaukau ko hea whi ngau e nei whakahoko ki ai pe tau whai mea i whakawhetai pe whakaosi aki rewa e mea ko ni ko maka koroa ko e whaka ngahi maka koroa fo o me kristahi o ku pe he ko maka ni o ku ngahi mea e tau u kompiuta Josefa pe mo to ko maka koroa ko ni o ku keria me kristahi ai au ko maka koroa ko ni koro kopa koporo menginisi ai au ku faua ki ia ngai u waya mo ngai u elemenite ko ia o tau computer maka to telefoni telefon to pe ko foi maka koroa ni tonga ko hat ko ni ka o ka pau ta ko nga pe fa kau ka pau ia hani una ufuaki mai o ha computer ki ha apiako ko ha apiako na ukatu ta mai ko na mai o fie to kon mo ufuaki mai ko whakawheta ngai mea ko ia ke tau whakawheta ia ke tau whakakau ko hafu i ngau e ki ai ko foi fonga ta ko whakawheta ia ke li maka koroa pe ko whakawheta ia o tufunga o hono ngau e ake ngai mea ko ni ko hiko ngai u koroa fo o hu mai ke tau no fo mo tau ngau e pe ton pe ke tau to whakakau mai ia ki tau ngau ai matapure a ko ki teu ia na whahoko ke tau tānoa ke he ahon ko whamalo ati ho moulawa mai le vai maranga kau tatau atu malo apito e mau whainga maari ke hi ke tau tānoa ai o whenua ati mo e koroa atonga ko e whamalo ka ki mua te ke me atu topta ka iri ka te o atu ai tāri mai e taha i he tau talanoa ko niwe ke he awe ko tau ngai hala. Koe taren reo ni tasingu tā keivu langi tu iniwa me nu usila. Kune pehe ku lere ai pe moe ako ai to utupu he taimi whakatu uta to ilo lahi ange ke tau o wau ko ia. Ai aku wako ai pe mo to utupu he taimi tau whakatu uta e tau ngahi ngau e ko ia. Malo reo ni tasi ngu tā keivu langi tu iniwa Fesa ka iri tok whakatoka ngā hifo e awia ai mahalo na e tuai pe waka hifo ke tohi ata ai aku kau ai a Shona kau ola ko Easy Rock ko Sopeti Folau na nau kau mai pe he tala noa mai i loto he tohi ata ke tau veta tala ko he fiafini pe ako tui ku whamalo au pito ko e whainga maari e ko ia ka ko e ku hange pe ko lave mai Easy Rock de nai ai ko ki he sila na e pe he Easy Rock fa feta e Bank of America ko toki ko e kai ngata hono si turi ki maua ka ko mahal ko no tau te ai pe tapu i kai ona mato nga u e aki ha fa hinga me pa ko ka ko fa malo lahi au pito ka ki nau tolo ki to hi atasi nau kau mai i tau polo kalama pe mo e whamalo atu ki a te koe vahe pe mo e hawa au sia ke tau lawe ai pa koutui o aonga lahi ene o kai tau te fito pe ki a te ki mau tolo i he tala koula ke mau ngawe aki pe kai ke ngata i aika koe mahalo ko si o tau kai ngatonga o whalahi atu pe mo e tala monu i he whakahoko ngawe ka kou e Josefa ko lawe i whoki na whai whakataha e polo kalama na ke kau ki ai pe i ai hao lawe ai rewa he whainga maari e kono ke mau i he ni i konferenisi kona na whakahoko e palofes kai sai pe
Malo pito. Io poco e kima ba toki talano ki e mau conferenisio te waki ke whahoko. Mo ne pito mena e whamatama ka i woni. Ko e whahoko ko ia e uau ko ni pa wako e pemo e whanau e hako tupu e whonua ki ano whahoko e whatongia. E ko e hala, ko ave hala, ko winga ave o e horo ki he pe ko e tau o ave o tau hala, ko e whi hala ia o tau whehoko taki ai mo e ka inga ko ia. Koe mahu inga ia o ta whako ia ke tau whai pia ilo e ka inga, ilo e mo hohoko e whamiri. Ngai mea koto ko ia e tau whai pia e no whahoko ko ia. Teo ki i whai tere mo ki tuwaki ko e ni, tuwaki tai totongi ko e ni e tō mo i mon. Koe mau konferenisi o te waki ke whahoko i he aho uoua, ke aho wanima ko ia o Septema. Pe koe mahina ko ia ko uluenga. Pea o ku whorao mai a i moni o whakafofonga i mai mautolu ke konferenisi ko ia. Pai ko mautote mau kaitawa ki mautoria mo i moni. Mo tok whaita e tupe ke mo sio ai e to'o mo Joseph. Ka koe ka venga mau konferenisi o kui koe whataki whanua. Aia koe konferenisi eni ai kautaha o kui koe kautaha whatotoro koe kautaha whekumi atonga. Aia koe grupu ko e nina e kamata mai e Professor Futahelu ko ia pune mamao ko toketa sione la tu kefu pea mo kau matao tau i he akona na kamata mai ai ngau ko ni kamata mai he baru mo fulu tupu i tonga mo hoko mai pe ko ka venga ia o mau konferenisi ko fataki fonua ko ngai tafaki ke ko to pe o fonua o ku fai ki ai konferenisi pe o ku ai he ngai ka venga nge ko tangata i fonua mo e tufunga fonua tau i fonua te ngai ilo tu fonua anga fra fonua tala o fonua rea tu fonua ai mahu inga ko e tau rea tu fonua ko ngai yako tu fonua koroa fra fonua pe pe ki tau fatunga o fonua ai o ku fra hoko ia me he aho woa o to fra oski he aho wanima pe te mau fenga pe ke fra hoko hanga tonu atu hakonga o e mau talanga i he mau tohi ata ai ko Tonga Research Association e whaka mawhora atu ai ia ni hi pete nau fie kau mai o whanongo i he nai u ai ko kau wako ke te nau o mai o whai e nau talanoa mo e nau whamatala ke nau mai whatotoro i he mara e ko ina koe ako ai ko ki whahauka atu pe ia ki Mautoro pe te uto e wahe atu pe i he tohi ata ke watu ki Mautoro e ka inga ko i he tala koura ke mo kau mai ki he konferenisi ko ia. Malo apito e Professor Kaili pe ku sai pe ko nga ko e vakapuna ata pe foki ia hano o mai e tawa me Hawaii ku sai apito pe mo foki. O tapu ia no atu ko he custom. Mo la he kapong mo fe kai i Hawaii. O falahi at pe malo apito. Ia o falahi at malo apito.